Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Mi ɛ jɛ ram mi te kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ der subscribe, kä der jɛ nyuak bä kä nath in kɔ̱kiɛn. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, lɛr mi ca lat ɛn ɣöö ca ko̱k kuakni, ca jɛ näk kä Panyijiar kɛnɛ Dec Kɛl. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ kä 13 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Ɛn riɛk ɛmɛ kulɛ tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th in pay wä, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛn iti nak kɛ naath ɛn wi̱ni, näk kɛn Nuääri, kɛn iti kɔn tin dua̱c kɛ na mac kɛ ja̱a̱ŋ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kɛɛl nɔ. Ca lat nɛnɛ kɛ cäŋ kä 11 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 kä Lake State, ca nɛy da̱ŋ rɛw näk thi̱n. Dec kɛnɛ ko̱k kuakni rɛɛrɛɛk, mi cɔal kɛ Amok Piny, mi la duŋ Rumbek. Riɛk ɛn ci tuɔɔk kam Panyijiar kɛnɛ Lake State tuɔɔk kɛ mi ca cɛ tekɛ dec ni gaŋ cuɛ South Sudan te jiɛn kä Panyijiar. Kɛn jiɛn kɛn kä Panyijiar duŋ Unity State, jäl kɛ kɛ thurbil, mi ca lat ni wä thurbil mi jiɛk. Kiɛ thurbil mi ci jiɛk. Lo thurbil mɔ naŋ kɛn ni jɛ ko dɔ̱ŋ dee jɛ wä lat. Dee jɛ wä lat rɛy wec kä Lake State ɛn wi̱ni. Ɛn wanɛ gua̱a̱th mɔ, mɛn cikɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Amok Piny kɛn dec ni tin jäl kɛ thurbil mɔ. Cu tha̱a̱ŋ dec ni cu kɛny piny kɛ bikɛ rɔ̱diɛn kok ti cam kɛn kɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu dec kɛl cu kɛny piny, kä cuɛ cu gua̱a̱th dan kɔak kɛ kuak thi̱n. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ cɛ tekɛ ŋuɛt kɛl mi ci kɛny raar ɛ ruɔ̱p, gua̱a̱th dan in ti rup thi̱n. Bendɛ, cuɛ mac cuɛ cu duac ram dan la dec in kɔk kɛ kuak, kiɛ kuak tin kɔn dee kɛn kɛ kulo cam. Cua dec mɔ cu näk, kä dec mɔ a Nuäär, kä cua ram dan in la ko̱k kuakni mi ja̱ŋ, cua cu bar bä kɛ näk, kɛn itin kɔn tin duac kɛ na mac rɛy ruɔ̱p. Gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö diɛw kɛ jɛn ɣöö dee ka ja̱ŋ, kä kɛn pa̱nykiɛn kɛ ja̱ŋ, kɛ ja̱ŋ Rumbek, kɛ ɣöö kɛn itin kɔn tin kuan ala mak. Kɛn dec ni tëë ci wä kä Lake State, ca lat ni ɣöö ba kä luɔ̱c jɔk. Ba kä luɔ̱c kä Panyijiar, ca lat. Ca ruac mɔ ca jɛ lat tɛ ram dan in la lɛr kum rɛy dhuaar kä Panyijiar lat, wut cɔal kɛ Tap Mak. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t, go̱r ni wä ji̱n bi nyuan ath tin kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.